база смены ерээд байнабди. Гурбан үдэр эндэ хоножо, энэхэн Сурхайта нуур, Щучье озеро гээшэдэ уһанда ороод лэ, сэнгээд лэ. Тиигээд үдэр бүри экскурсинуудта ябаха байнабди. Мүнөөдэр үдэшэндөө бидэ хуу танилсаха болонобди. Ещё эндэ кино юумэ хараха плантайбди. Тиимэ даа. Атлантын далайда самар андирын шуухи гангана. Аха, энэ мүнөө Ангир нуурай эрьедэ гурбан үдэрэй туршада манай бүхы республикын аймагуудһаа ерэһэн үхибүүд, зургаа, долоо, найман аймагһаа ерэһэн үхибүүд гурбан үдэрэй туршада шаргал Ангир нуурай эрьедэ бидэ амарба гээшэбди. Энээнэймнай шалтагаан юун бэ гэхэдэ, «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн наадамда орожо байдаг эрхим хүүгэдые бидэ суглуулжа, буряад хэлэеэ шудалха гэһэн, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэхэ гэһэн, тиихэдэнь буддын шажанта дасангуудай, буддын шажанда хамаатай тиимэ һайхан нангин газарнуудаар ябажа, хамба ламанарай субаргануудта аршаанда мүргэхэ гэһэн зорилготойгоор бидэн энэ Сэлэнгэ, Зэдын аймагуудаар ябажа байнабди. Есть там вот только далеко идти. Предметы, изготовленные из изображения. А вот здесь вот у нас представлена коллекция минералов. Здесь, на первом этаже, это Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! Би Зэдын аймагай Дээдэ Үшөөтын дунда һургуулиин һурагша Рабдаева Саша. Июниин 19-дэ бидэ, эдир репортёрнууд, Новоселенгинскын музей декабристууд ошоод хараабди. Тэндэ бидэнэй музейн экспонадуудтай Елена Дмитриевна Цыденова ба Любовь Васильевна Цух танилсуулаа. Ехэ һонин экскурси ябуулаа. Тиигээд музей 12 залтай. Намда эгээн һонин табадахи зал болоо. Юундэб гэхэдэ гү, тэндэ 1965-дахи ондо байгуулагдаһан диорама «Хуушан ба шэнэ Сэлэнгэ» байгаа. Тиигээд музей ехэ баян, гоё музей. Бидэн өөртөө ехэ олон һонин юумэ мэдэжэ, хадуужа абаабди. И тиишээ энэ экскурсида ябаһандаа ехэ баярые хүргэнэб. Олон хүнүүдтэй уулзааб, олон нүхэртэй болооб, гоё дасануудые харааб, ламанартай зугаалааб, суургануудые мэдэхэ болооб, ламанарые мэдэхэ болооб. Би Бухаев Барита гэжэ нэрэтэйб. Эндэ хоёр үдэр байгаад, минии эгээл һонин юумэ Бултамар дасанда ошообди. Тиигээд тэндэ хизаар ороно шанжалагша Виктор Владимирович Бизьяев намда интервью үгөө. Энэ минии түрүүшынхи интервью байгаа. Олон юумэ һонинхоороо. Бултамар дасанай цогшон дуганай баригдаад байна. Тиигээд досоохи шэрэгдэхэ, тэндэ зураха, гоёхо ажал болоо. Үшөө Виктор Владимирович хэлээ, ямар угай зонууд тэндэ, Бултамар дасанда мүргэжэл байдаг. А үшөө Виктор Владимирович ехэ гоёор, ехэ гоёор дуугаа дуулаа. Сэлэнгын буряадууд. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! Би Буянтуева Дарья, Хориин аймагай Аланай дунда һургуулиин 11-дэхи ангиин һурагшаб. Эндэ Сэлэнгын аймагта байхадаа ехэ сэдьхэлдэмни һайн байна. Юундэб гэхэдэ, минии абын эсэгэ эндэхи хүн байһан. Үбэр Зөөхэн гэжэ нютагай, Базар гэжэ нэрэтэй байһан. Сэлэнгын аймагта би түрүүшынхиеэ байнаб. Ондоо үхибүүтэй хөөрэлдэхэдэ ехэ дуратай байна, гоё байна. Шэнэ газарнуудые хаража, ехэ һонин байна, шэнэ түүхэ домогуудые шагнахадаа Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, би Ринчинова Саяна, Зэдын аймагай Дээдэ Үчүтын дунда һургуулиин һурагша. Июниин 19-дэ аяншалгамнай Сэлэнгын аймагай Асын дасанда ошообди. Би Соржо Чимит ламаһаа интервью абааб. Чимит лама бидэндэ дасанайнгаа түүхэтэй танилсуулаа. Намда эгээн һонин Түбдын Дажалингын дасанай сэсэрлиг байгаа. 2019 онһоо талын Харганада арад зон ерээд, эндэр янзын ургамалнуудые таридаг. Энэ проектдэ 1000-һаа үлүү хүнүүд туһалаа. Тиигээд туһалһанайнгаа түлөө таанар Асын дасанай наһанай ном руу орохот. Баярлаа. Энэ ехэ һонин гэжэ байдаг. Би эндэ шэнэ нүхэрнүүдтэй болоноб, юумэ, олон юумэ мэдэжэл байдаг би. Энэ проектэндэ ябажа байхадаа намда эгээн гоё байна дасанаар ябахада, олон шэнэ нүхэдүүдтэй би болоноб. Тиигээд мүргэлжэ ябанаб, бүхы хүнүүд сайн байжа байһанайнь түлөө. Тиигээд эндэ буряад хэлэеэ баян гоё болгоноб, мэдэхэгүй үгэнүүд һуранаб. Буряад проектнүүд энэ хэгдэһэн ехэ хэрэгтэй юм. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагта буряад үхибүүднай буряад хэлэеэ мартажа байна. Хөөрэлдэхэеэ болинхой, хуу ород хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ байна. Иимэ гоё газарнуудые хараһан бэшэ байгаад, муухай гэжэ һанадаг. Тиихэдээ иимэ проектнуудые хэһэндэтнай ехэ баяртай байнаб, баярые хүргэнэб. Энэ проектдэ ябахадаа олон юумэ мэдэжэ, олон Зэдын ба Сэлэнгын аймагуудай дасангуудые һайнаар мэдэжэ болооб. Домогнуудынь тухай мэдэжэ байнабди. Би һананаб юу гэжэ, что энэ проект хэрэгтэй проект манай буряад зондо. Юундэб гэхэдэ, манай буряад хүүхэд, заахан жэгүүрнүүд нэгэшье буряадаар хөөрэлдэдэггүй, ганса ородоор. Тиигээд буряадаар хөөрэлдэе.